Menus rekursu umanu iha Sentru Saúde Quelicai. Xefe Sentru Saúde Quelicai, Salomão Salustiano Gama hateten, jeografikamente postu administrativu Quelicai iha suku 15, maibé ho rekursu ne'ebé uitoan, médiku sira labele kobre hotu. Sentru saúde ne'e rasik ita iha postu saúde ne'e, ita presiza iha ita área, ba ita-nia área, ita iha 15 sukus, ita presiza 15 pessoas. Daudaun ne'e ita iha cinco pessoas de'it, ne'ebé orsida dala ruma atividade ba terrenu, ita dala ruma la kobre hotu tanba ita-nia área jeografikamente ida ne'ebé ke foho, mota, tempu udan, dala ruma ita ba rasik. Entaun ita presiza médiku na'in 11 hanesan ne'e tan, ita bele aumenta tan ita-nia rekursu, ita bele move. Xefe Sentru Saúde mós husu atu aumenta tan kareta multifunsaun hodi atende pasiente sira ne'ebé hela dook husi Sentru Saúde. Kareta ne'e ita husu, iha postu saúde ne'e ita iha 15 sukus ne'ebé ke ita fahe ba área tolu, área cinco sorin, unidade seis, unidade cinco, unidade cinco sorin, ita iha sentru ne'e iha cinco sukus, ita iha hanoin para husu mais ou menus aumenta ita-nia multifunsaun para ita halo móvel tanba ida de'it. Orsida ladún kobre tanba área ne'ebé ke luan. Dala ruma difikulta tebes kuandu pasiente nesesidade ida área ne'ebé dook, ida área ne'ebé dook mak telefone dala ida, ita móvel la di'ak. Presiza aumenta ambulánsia? Sin, ita presiza liu multifunsaun ida para ita bele apoiu ita-nia atividade ne'e. Totál rekursu umanu iha Sentru Saúde Quelicai hamutuk 37, kompostu husi médiku na'in lima, enfermeiru na'in 10, parteira na'in hitu, analista na'in ida, farmasista na'in ida, motorista na'in ida, pesoál limpeza na'in ida, iha mós funsionáriu na'in 11 ne'ebé tama iha rejime kontratadu, no mós seguransa na'in rua. Feliciano Venâncio Belo, GMN.